No Examination Council. Neoneki. Yes. Neo kaju nene keu. Ya igeranio. Vona igu aku ga ithurano. Yo ni ya igeranio. Vona igu aku ga ithurano ni gucimenyera. Yes. Yo ni ya igeranio. Of course nio makona uigiriki wa gwikithia. Na kumaki. Na kuruta grade. Na ku grade. Na kuruta maumirira make. Maigeranio. It's a very respectable examining body in this country. In the region. Na ni wiguaga nginya macolleges makigathiriria ni mauga ni mahetukitio ni neki like an examination center. Oh yes. No kuria neki ri sijui kunaenda aje mena kimenyithia manyagitie kimenyithia kaju nene ya igeranio nio neki nira kura kwa title D ya mugunda wayo. No, it's in the public domain. Ere dono na nimekirite gitangatho ngathiti-ini ya thirikari ya ino etagwo MyGov. Yes. Marauga taito yao ri. Taito yao ni urite. Mekumietha na matiramiona. Haria maraigite ri. This country is full of drama. Ne broti erara 209 ino ito forward slash 6900 ne makauga mundu kuona taito yandikitwo neki mamitwara South Sea wabici ciao neki office South Sea of Mombasa Road Nairobi kana mitwara borithi iria iki hakuhe nawe kana matumire na ithanduku riake ya marua ya bothita kemenyithia giki waiguo menyithio cio ngi taitwe. Okay, it begs a lot of questions. A lot. Kai umagara na mundu taito akire cabia thiaikirio muhuko ni mundu cikigwa githie na baraka ne ngari-ini tondi gweciria mundu atuo waciri ni aheo maratathi mau taito ingiura atia yani menda utwira atiriri ati mundu uyu ndira na horo cio athia rauga yaya na kai ndirona taito haria ndikumietha guku thiku igiri majikwe andu wonete taito ya kundu guku. That's a big joke. Ati marathie kuri hariti maramiaga. No assuming. Yes. Ati hawaioni. Taito ni urite ya neki. Yes. Na mundu ungikwa mionete kana ni oi hari eri. Yes. Wani mchezo wa tauni. Orosi hata ito ni uteko very seriously. Nyamu ya ukoro igwa chairo. Nyamu ikoro ejurie. Yes. Na nege curia mundu yo tweke ne gutaha agitaginya mumerera maitu mothe maria tutare tuo. Agitutahira ginya certificate. Yes. Ciagwo ri wandu moragio on mutual trust. Wewe ciria wageire ki. Ni ndari na kale. Ai. Muhe bia na ihenya ndoge. Umwe si maina. Wewe wageire ki? Niligonga A+. A+ wanauzaga magari muhe. Huu ni material. Huu ni D ya kuondoa. Na wewe ulipata ngapi? Nilitaandika P+. Ulijua aje? Okay, wacha tukuulize swali moja. Who was in charge of the French Revolution? Kotalel Arab Somei. Gonge si maina. Rero ira tasi ere ure. No. Taito ya shirika ya githirikari te wengiura ati. How? I'm sure there is a very safe custody for documents like that. Ati ro mathie mauga haya. Na ka tutirona taito Taito ni. Na miethe ginya rungu rwa kabati. Ni mugundo riku ria haria thingira wira gikara uriku. Matina specify ni mugundo uriku.
Uri ororio rawire. Ni kiro ndona no ballot. Taito hatimiri. Ni gwetho ria wothire ballot. Ati haipatikani. Haionekani. Yes. Taito na gethweri eta undu. Hati miliki. Yes. Hati miliki ya ardhi. Ya kajuta wase na gethweri. Ni shirika. Yacha. Shirika ni corporation. Inaitwa mamlaka. Mamlaka ndio dhole. Shirika la. Sio shirika. Etawa mudhoni. Baraza la mitihani la kitaifa. Etawa baraza. Kwa nini baraza? Baraza. Okay. Ene makanso ne baraza. Etawa baraza. Baraza la mitihani. Yes. Ukisema yana Taito yandikitwo neki. Please. Yatathie unelelethwo. Hena andu ribatara inie. Taito tewe ngiura atia. How? No, explain to us like a 9-year-old. Ate Taito neje mone hari ekora. In whose hands are we safe? We are not. We are not. Muru ne ekora gakuorocio mori matathi utare woya ri. Ai kone marate. Magote Taito na no twihokeire certificate cia igeranio. Na nginya baka bwati ungebete okugira ku. Ai. Riu matiramenya kana ni kuguithia handu. Kare kiuma. Riu metho rita ria muico ronirwo nau. Ria muico yari na barasa. Barasa. Wasiri uria wari hori. Mwaria beri ori arauga atia. Nierega guthama. Yathamiirio ku. Na ndeikarete ku muno. Yathamiirio ku ne. Berio Kipsang ne ndeikarete muno. No ndigwicira ndaigago ni PS. Uthori arauga acoirwo kwa immigration. Cenjanio no uria wari kuo wetagwo Bitok. Riu no muhaka ahurirwo thimu. Pelio. Sema. Title deed. Ilikuwa na handle. Wewe uko nilitoka. It could be bad presidents. No, it could be very bad. Oigwe kia Taito ya Central Bank ndirone. Asoke thiko mirangira. Understand uria Taito ingiura. Yes. Shirika teyo. Na ndigwiciria ati ikiigagwo ni mundu kiumbe. I think that they'll probably even need have a strong room ya crucial documents ta icio. Riu hau angoro ti muthako urathakwo. Yes. Mimi naona kama kuna mchezo hapo. Hapo kunaweza kuwa kuna mchezo ya hii town. Ndio ranto gweciria riu nitwanjie riu kwetha riri. Gwetha kindu gitagwo kumenya Taito ya wabici ya cibu iku. Tumenyithio Taito ciothe. Wasiri aruga. O mundu akena Taito cia indo iria ci rungu wake. Mutai wake wauge. This one is for Kari. It's not a good precedent. No, it's not. Wata kuwa for the station nesi ando kiumbe. Atene oire ngopo gwa sako. Kana Mataito macuritio kundu gwa kombirwo mbeca to ene. Yes. Borithi tahago. No, no, ufatie kuwa very heavy disciplinary action. Yes. Tondu hau ena mundu ukomete wira-ini. Taito ya Kanjure ne igeranio. Ate is missing. Actually kuna ni guthukia ritwa ria neki. And it's a very credible body. Mundu ro mimi se handurite ri. Taito ni urite. Yo igwe Taito ya weta wate yoko kwa ithurano.
IBC. Baba, umecheki nani? Umeidiglo? Wah, bosi amejab. Taito yonekani manzi. No ngiona makinyete kwanĩrĩrithia rĩ nĩ manager gu. Ai ko thahabu matete taito ciarĩa magũrĩte. Huo sio mchezo mzuri. Man reithĩtie nĩ mekĩte internal announcement. Yes, ikaga ku yield fruit. Yes. Na gũgethwo kabati ciothe na thebo ciothe. Ndiro ciothe. Taito nĩ ũrĩte. Nĩ mũrakiuria mũndũ ũngĩmĩona. Atware wabici gwa cibũ. Please, taito nĩ batarainio. Lakini kamenya tena no niĩ ndĩrekwĩra hau hena kamũthako. Huo ni mchezo wa town. Kenya guo bũrũri wĩ mũgima nĩ ũrĩ document ĩmwe. I'm not sure. I think we should have at the Declaration of Independence. No mwaka wĩ kĩndũ kĩaneanirwo. No rĩu taitũ ĩgĩkora bũrũri mũgima yaneanirwo nũ? Who is the issuing authority? You see, the whole concept of colonization is we were owned at one time by the British government, colony and protectorate. They were the owners of Kenya. You have to be alive to that. There must have been a document. Tonga Jomo. Tono akire mutongoria. Ecoke keiguo ku. Trustee ya thirikari. Ne fatie ndio tuonio. Document ya the Declaration of Independence. Tona maskota makikairwo mugunda ni thirikari. Ni muheagwo ke? Taito. Document. Andå bũrũri ũnginya mĩhũri nĩ ĩrathamio. Tondũ rĩrĩ tau caina matũkombithĩtie na kĩ? It's possible. To nigetha mukomberwo ri of course he kire mukigagirira tondu no mukiremererwo. You have to commit heavily. Yes, you have to show twina giki kungikirema ri we have this ko turi acuri. It's possible. Well, we don't know much about the technicalities. We are just speaking hypothetically. No taito ni uri. Urite aneki. Yes. Give me on handu the priest eneori. Ni mamefatie. No you wanna talk about kindu kiuga aratigire matatu-ine ya Namu. Leu sako cia matatu. Mwiko ni mwana tutaitio no mere guku gwa Kameme. Kana borithi ria ya kuri. Eto kwaje kwa taito ici gutuonio. Ya Kenya Power. Ya Uhuru Park. Yes. Kwaje icio. Central Park. Kuria kwaneanirwo ni mundu gwitwo Alibai Mula. Jivanji. Yes. KICC. Yes. No kwaje kwende yagite kaundu hende kia magita okano kiegwateire nyumba iyo. Yes. Ona kwareri. Nito kuria nyakera iyo ti ndare munene waku. No ne yanyeririo. Yanyeririo kidogo. Fool's Day. Atwire kana ni onire taito kuna. Ni gazetirwo Fool's Day. Aya, nito kuria wa weru wa Maina. Ni property value. Ato ndangerigo ni woro ucio. Tata cia prison ri. No prison ye migunda. Muno menene. Na reri ni tuonio nyamu. Ya iko ciana kinĩ irora.
Andrew etagwo atia gavana uria wa Githii Simba Arati uria atite matereba mothe kiharo o mundu arugamane na ngari yake barasato ciothe o murugamiri arugame na ki na taito yake to tirathi wega utithiete wega bana Raure kuri undu nake nahi nene igire nau akagurani the Gen Zs would not fathom those kind of expressions. Akagurani akani athamite Kenya thutha uyu ukona rimwe turakinya tukona ngethewe mwene ona akagurani uringana uria kuhiuhite ni ta athamite Kenya na bururi uyu andu ni marahita ciringi ni mathina maria mekuo irahitirwo haria roneka mathina namo ni maingi ciringi gathi na mbere gukundera na maica makagia goro niguo haria ugithi Mambathari uyu ukagutonya Mambatha haria not the geographical boundary but the aura ni haria heto Makupa Causeway Makupa ani haria gwakwo daraja njega muno ni thirikari ya Uhuru andu hau ni hagia jamu njoru muno riu ni hagirire the Causeway hau ndo iria rekodi gayanetio na kiria niketo Causeway niwe webori yeto Makupa Causeway Makupa yane riu henya na kerare kundu kou na ndiraigua katari ya guku na niragegiria andu no iraragirio igacokia ta ngoima ni ndironete video igicakiritwo over the weekend iragia atiriri we nani uliiba nini thutha horo tondra monie mena mundu ahurite andu na ndege witagwo Binari ni arauire weri niki arahagiraga ni munyonyo arauga ni undu wa thina gukiririra kwao na kugiriria ri ni ciringi areka atia ni ciringi arethaga arahita ngima arauga mundu mugocio in quotes ri areka kindu gitagwo marketing arakomboretwo muthaki influencer wakorania ugo wa mundu ucio muthumite ni wega atia muganga kutoka Sumbawanga analilisha watu kama busi ni arakiugia na rau ati babakorwo we kindu enda ane fe ya uka Nairobi athuku mangiagurire nyina thuburia ina tuindo tuigana na twari na no wega ni ciria riu no riu kaundu kau ri andu ni mararia rais maybe all along ikoragwo iki minyonyo tondu kwendu manehotha mataruke nyeki ekanda yari hoeto ndikana mahinya make ni mathithio uriku yeto Omoding no arithagia andu nyeki na ni ai na influencer agura ukenda theri we ukiotarite ungimumunya biru ciga inyeki ya igoka kaua igoka ni ibagia ndai na tuone witima Indi araithagia andu nyeki kou na akarehe nginya and you know you ask yourself makiria nyeki ri there are always cameras around ko gweta na go pressa amonie ikaveja hera kaundu stage manager ndagwa tondu uria guikarite ri ata kuigua na mundu wa ruongo rutira ta agent wa gwetha andu acio kuhagira ki akuhagira minyonyo ya ganga aikara kaigua thikive mundu rabatarania kianda arenda atia mpeketoni arenda atia bau njira uria arenda twenda kuhagira riri mundu uyite mbata mucinga
he mundu ngiamba tayo araruta ki ni araihura ari hafe ari ni araihura gocho tweretie fea na woke kundu karie we waje kwambira tapata muzingi arenda tuthire acha wewe na mundu uko marikerie ni iganona watu zamania muhoko niguo twara haria mari ana makaro raidi hau maka audition no blok yo sayo ne kiegei ni musiga musiga wajaba tuenda kutuke mundu cio ayete bata musiga nana riwere wori okindo kabo blok okay wa Atebe. Jonathan. Jedra anguda. Anguda ne nyige. Nguda ne nyige. Bas, oka. Uguhana. Ukasejio na. Ni oguo we. Wihakanie managi uthio. Wihakanie managi. Na oka ri uyo raigwo okuira andu mirigo. Embo kwamba mona dipuseti. Kikiria ikanya munguda na tore hagiria thi. Memurehe nuthu iye turehanie twarikia wira twethere wa ng'ombe muici wa ng'ombe ya muranga kana ya githunguri ureci andika na ici ingi cia iguku urenderea kana ya viteli aundu kau kwaja Western ri andu acio no ingi mauma Western rugoko no wagia andu no Western na ku kuu ni ukuona yes anadaka mundu anastakiwa nini mtu anastakiwa aleba asali kwa hivyo anataka mundu akuche na nyuki zake nyuki muko nazo najua sauti ya nyuki nao ni tricky sauti ya nyuki ni tricky ni atafute nyuki zake tukuje tusiweke kwa mkono ndio mea kao uki la kaji ya kulira anaweza kuwa nataka mtu wa kuku kuku ile ya manyoya kwa shingo ama pila mchunu hizo siko nyingi mchunu ambao ni choko ama kike unataka napika sauti ya asubuhi ama ya kutaka mayai tunatafuta mtu ambaye ameiba kashiwawa chiwawa ni yetu tuumba tumusungu sio mpu wa kienyeji sio hii kienyeji kwa hivyo nikale ka we wana kesho na ino kiria jibi ya hilo kawia ahora yo wewe unatoka wapi mulikuwa na nani kwa nini ulienda kuiba mali ya wenyewe mimi kwenu ni wapi huyo mganga alikupatia hii maneno ni wapi ni wapi ndo wogo kwe maundu ni mathina kuingia unajua sasa utaenda jela wewe unajua utaenda jela
Dia. Raure. Sisa Karumba. Sisa Karumba. Yes. Ndire kuiga mundu witagwo Sisa. He's complaining about intellectual property. He has an intellectual property row. Which one? You don't know there's a lady. Arasu ira kanithomwe ne kuina rwimbo wake cover. Manamu I think 1.5 millions. Rushangina kindu. Wezi Karumba jino amu excited muno. Na kenera cia kuigirira kiundu ta kiu. Athite u. No ru ni araga approach todo kwa maya yake ri. It's very internal. Todo henye boadikite. Era ugo ria uigwa some old timers still hold on to their dream. Ni adikite nyimbo. Oh, Karumba ni songwriter. Yes. Kinya ko si produce ri. Hali ona ireto vesa. Twake to retire. Akiro ni producer wake agithe mundu wa gwika kindu weta watia. Backup. Oh, wako back ya keina. Yes. Akiwa ando abia ikiura ri. Na mutumia wake ni ari Kayuri. Murori. Ndi akoragwo kwaya ini. Yes. Okay, akira ke. Awekirire back. Yes. Back up. Now the problem is they recorded 3 songs that have become runaway hits in the local area. Yes. Nesirare amuno toshiketio ginya TikTok ne ciene tuguka twaora tuzuzu. Asikende kamuno itura ria kwao. Na that is good. Yes. Maota kwarahuka ni rwimbo. Now the big problem is Sisa Karumba natiwe featuring re. No lead. Tiwe oroneka. The glory. Iroyo ne mutumia wake. Na hede cia the map perform hado ya insist. Bebare unere wakwa ngateithio ni nyina wa ciana. Niake ina wega okira. Sanero wakwa. Gutie de mundu agikira murume. Leo Sisa was okay and he was handling it until the music started turning into the money. Aina acia gospel kana aina acia mataro. Ni gospel. Oh, ni gospel. Yes. Oh, ugo dagikibatithia wa Karumba Success Band. Yes. Akorora aina acia gospel. Mana Karumba Emmanuel. Blessed and favored singers. The problem is the money. Yes. Ando de maraheana wira muno wa nyimbo icio na mundu uraheo wira ri mara engage mutumia directly. Ando akwe engage meini. Yes. Leo mutumia ni arathi ugwa akaina nyimbo ukaigwa ni akonjorirwo ngiri 20 makahothithia ngiri 10. Karumba is hearing none of that. Kudugu kurwimbo ni rwakwa. Nenie ndugite rwimbo. Gucoke gutuika ndiraiywo maiyo. Muka wakwa thukuma na akiri ciao. Ciakwa. Yaraika yothe ni ero nake ro mbeca irio ki. Mbeca irio bucie. Bana. Ni gwetwo muini uria wandikitwo mukwa-ini. Tabitha aretwo erunguru wao. Kana mukajaragiria mutanetau. Maragana na Karumba mageta Tabitha mukawanie arate tuonenga panare runeina wegara kunjorerwa ngiri 40 nderi wa na ndanjira ndiraigua na mohoro Karumba araturo ni gukora riu the commercial aspect of his venture. Yes. Is being taken by a third party. Leo tu bia yako muratiri. Besa cio ndathukuma ri ndiaci twaraku. Sisa. Thukuma ngainuka America. Sisa no gathia nyuma huko gathia Tanganyika. Kuruko ni kurareja uigiri. Gureta naki? Sisa ri. Uyikoroga sukari ogure wese giumaga ku. Tondu wainanye boy kuguna we woike. Yogia kigire gukijita. Ukina we woike osaine.
Mawe so kanje saga. No kambo gatanga la mbere mwene rwimbo eke. Eho. Tona dikwe kana omerane ndahurokire. Nina ni mwene igogona gatha na no guka na nutaguka. Bana na gwandu mera kwirwo we nuo tameraga. Uthio kamera rwimbo ni rwaku nenjo uguo nengo iwe. Ibuku rĩo nĩ we narĩo rĩrĩa ndĩta mũndũ wĩtagwo Mani Marĩ haha ndĩmuonie ibuku rĩrĩ njanjo-inĩ nĩguo kamenya we mũndũ arĩgĩtunyagwo gwake nyũmba mũkĩndunya nyinyi ngĩmũrera na mũndunya nginya ũgĩ Sisa na ndigĩte kĩroguo na nĩguo gũikarwo thĩ kũmenywo nyĩmbo no wandĩkire tarũrũ rwa gĩthima gĩa pati moto nĩruo rarĩa naruo rĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ngũthi ndĩcihũre marũbũkũ ona ngako handikitwo mukwa-inĩ nyimbo icio mũndũ ndabatie gũcina mwene atarĩ ho tahetwo rũtha nĩ mwene yes ndĩna copyright nĩ ũrĩgĩthiaga kainai rĩu nĩ maragĩtĩtwo ndaci ĩmwe mũthĩa rainsist nĩwe gwĩka atĩa ũkũina yes audience ndĩna kena Mawaragia nyina wa njaũ Wajaũ nyĩmbo nĩ ciakwa mwamwenda mũkũmũkora mũciĩ na nĩ ndamba ndahũra marũbuku ma DJ magũgũcihũraga itarĩ ho ngĩandĩka pati morĩ mwarĩ toro no mwaki muotaga riko-inĩ aikario thĩ itũra mamenyo ũrĩa mekuya kĩndũ gĩtagwo a bilateral agreement yes ya revenue sharing auga niĩ ndĩrenda nyitage mbia ũyũ tondũ nĩ waku-rĩ ngamenya ũrĩa ngũmũbanga ana weca kũmbarĩ no na ngĩtuĩka nĩwe ũkũbanga ndingĩtĩkĩra ũguo aguo nĩguo aini gũkũ mahukagĩrio cioneki ciao no njarambo nayo ũrĩ ofiti na tondũ wa rĩrĩ mũini wa nyĩmbo ũcio no mũndũ waku atĩrĩrĩ mũtaraugire thũ ya mũini nĩ mũini ndĩna thũ gwakwa ake nĩ in-house na nyĩmbo icio so nĩnjue nĩ ikwenjia kũrwo imeme-inĩ kwanĩkuo wega rwĩmbo nĩ rwa Sisa Kadumba featuring Tabitha in bracket wife yes rwandĩkuo hau nĩ tondĩa Mathare Nshani rwandĩkuo Kadumba and wife na rwĩmbo rũrũ ngũruta ngaruta ndĩ nyoika ngekĩrĩra mĩgambo wika ti wathe ndarĩ naguo wa mũgambo ĩrũngĩaga gũcika nĩ rũkarĩa beba ĩna niĩ hapo Mirema it's called who ali ho amatunda amuona harĩa Mirema yes zima ndio nakumbuka jina tunaona aludhuria wima yeni masana oh yes ngimuno na John Goge kumaebu oh yes asante ina thate wadu agithio nĩ Mount Kenya Daily Newspaper marauga atĩa Mount Kenya nĩ mekwandĩkĩte makaigua nĩ tũthiaga wega tũkĩganga asante na no wega thank you ege Mount Kenya Daily Newspaper yes asante na agithio harĩa etagwo rĩrĩ the Mount Kenya University MKU oh yes tunajua MKU tugire sponsor number 1 wa Wima Fest ni kameme kayo kama mwingi Media Max MKU
MKU. Mount Kenya University. Yes. MKU. Yani. Na Wima Fest toga kuro MKU Pavilion. 23rd of August. Yes. Santa. Wana MKU. Oh yes. We'll be giving you more details on the go. Try to kill them when never it's taboo kiari. Detone to kombo ha. Wera. No mo kilomita mitada ine ito ko di wato ito officio. Gada your daddy's KE. Oh yes. Modoni Babanja. And we're going to Rango. Yes. On a page ya Wima Fest. Yani. And I'm follow your page ya Wima Fest by the way on Facebook. Pick a like pale. Look ahead to kuo. Na TikTok. Yani. Oh yes. Wima. Dear. The conversation we have been having. Yes. Data protection, and it is very important. It's very important. You know, as it is good go ikarogechanura gadu. Yes. Na mundu akamenya akagucia irio akamenya uria maundu marathi. Yes. Tondu uguo niguo gukihiana maica maya turatura. Tondu matuko maya turiri. Tireria mundu athia bengi ukamenya utangitwara bengi mbeca cia guthire mundu gikatia. Yes. Thaisi mundu ku access details cia kuwega ri ni ukuhata wega ta kubucia. Yes. Ona kana identity theft ne kwaja ne yoko juru muno. Identity theft ni kugatiri ngakori na details cia kuciothe ge present tari nie we. Yes. Get to away. Yes. Na document dena cio get I have all the access. Yes. Yes. Na maundu maya mothe taruri ya ora anya munere tu AI no twale hiro ne husa. Meta AI. Taru meta AI no ri. And oni Martin Ndungwa kama dia miuragitie ciuria ira mwiraginya ni ekaga unduire. Ungimiuria kindu ri maundu mau ndikoragwo yui ni kutheire we na waneania maundu mari waneanire maundu macio. Oh yes. Ndamiandikira ha Yego ya njira that's a place in Murang'a County. Yego Secondary School is also located there. Known for its academic excellence. God is the comedian we are just talking about attended school there. No ya njira na ihenya ni maundu ndanekira wanekira handu. This is not bad. To create in the public domain. Not a muno ni heana maundu especially with your password maki unatwira guo. Yes. Be very careful. Very careful. Ako haido ore hana visa card online pia hiyo unakuwa very careful. Yes. Na heka undu kage very basic na rimwe ni tutenda gugapuza na gukaigino na nika undu of late nako gakoretwo gakihuthika kana gagaikia ndu mwaki-ini tari mundu agate kibandi ugate kibandi you just keep quiet. Yes. And you know it is very dangerous tondu kibandi kiu no kigwe moko-ini ma mandu kina na kihuthura gwika maundu maingi. So it is very important tari mundu agite kibandi kuhura roboti for ready for one. Oh yes. Yeah, no, it is very important. Okay, report. Yes. Document in this URL. No, no, kore kinya hando koro taru US rim. Ne kore ito personal identification number. Yes. It gets you everything. Every service. Yes. Taru ya gethi ha kuori. No na kila kitu giaku no geseji. Yes. Yes. Riu neto tubati gukoro tukirora no guo niguo kuhana. Yes. Nige tikwaneka maundu ninge mothe. Asa ni ubati tundu twakuna ku ndwage neana tuothe. Muno no aro trend yaku amenye tha icio koragwo hana. Yes. Icio koragwo hana. Uma hothia hana. Koguo weka ona no. Ona. Ile tonto no kuregia watho mwega wa kindu to protection ya data ri. We can wait for that to do. Ina twikura tondu thiko ici ni uthio gakora kaundu download app. Thiko download app terms and conditions. We uthio hinyita ya ngiri. Na si tu temwa tu ni. Agire fatia uthoma icio ciothe. Don't be lazy. Agwa grant sijui allow nini to access. Accept all. Chunga sana.
chunga sana. We are living in those times. Na ni undu wa andu aria makihuthagira internet muno. Yes. Ninge to link yothe wakora handu ukahingura. Yes. Kana watumirwo. Ati handu wakora link click. Wenda kumenya ni gatu wakora link click. Hauna thimu ici tukona cio smartphone ri. Ni re setting ya kuga riri. Trusted sites. Link iria ingihingura itakurutire mukana ni ucetaga uguo igakwira link iyo ri ndihokekete ni wenda kumihingura. Yes. Wake mehe go ahead ya kuhingurira ya kwira ni haku mwande. Yes. So it is very important kunote undu ucio. Yes. It's important na mtu unajichunga. Unajua tunaenda tukichanuana pole pole. Especially ali leo twakorere rio ni technology. Tu ikagethie tu miaka. Yes. Mundu wothe uga atiri tando ya thimu yo niki kiuru. We ni ubati uko even more careful. Tando no like download biseno so ni rahiga. You're supposed to be more careful. Yes. Tukiangalie. Yes. Ago ginya kuhuthira email. Tio hare hothe wakora machine yothe yakora. Ukalogin. No kara handu when you use a device ndukanathie hare hau ate save password. Don't. Thie hare ha forget. Yes. Gujanua tu. Pole tukienda. Yes.